Geukheun lé Rasulullah, akan lahé dari keuturonan Dzul Khuwaisirah saboh kawöm, kheun Nabi. Awaknyan pinter baca Al-Qur'an, bahkan awaknyan menghafal Al-Qur'an. Tapi Al-Qur'an yang mereka baca, yang mereka hafal tidak sampai batas tenggorokan, kata Rasulullah. Mereka pegang tasbih di tangan. Bak jaroe boh meutabah hana pré. Siang hari mereka puasa, malam hari mereka tahajud, kata Rasul. Tapi mereka keluar dari Islam sebagaimana anak panah keluar dari busurnya, kata Rasulullah. La ilaha illallah. Mereka benci kepadaku, kata Rasulullah. Mereka benci kepada keluargaku, kata Rasulullah. Mereka benci kepada kalian semua, wahai sahabatku, kata Rasulullah. Aku tidak bersama mereka, mereka bukan kaumku, kata Rasulullah. La ilaha illallah. Andai kata aku hidup di hari merajalelanya mereka, tangan ini akan menebas leher-leher mereka sendiri, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe awaknyan? Imam Nawawi neuteurjeumah, asai-asai awaknyan adalah Khawarij. Salafi Wahabi adalah peucahan dari Khawarij. Nyan pat sumber rupanya. Tanda benci keu Rasulullah teuh, hareuem khauri mulod, hareuem meuseulaweuet keu Nabi berlebihan. Meuteu'oh, meunyoe tameuseulaweuet keu Nabi berlebihan, geutanyoe lagée awak Nasrani peugét Nabi Isa keu Tuhan. Eh, hoi, plueng. Peubuet keudeh. Peubuet keudeh. Di awak Nasrani dipeugét Nabi Isa keu Tuhan. Geutanyoe umat Islam tapujoe Rasulullah. Ha, tameuseulaweuet Nabi keu Nabi berlebihan. Hana sampai tapeugét Nabi Muhammad keu Tuhan. Keupeue pasai jak peusaban ngon awak Nasrani peugét Nabi Isa keu Tuhan? Peue urusan? Nyan tanda benci keu Nabi. Tanda lom benci keu Nabi sampai watée ban-ban keurajeuen Salafi Wahabi di Arab Saudi, kubu-kubu Nabi lam meuseujid Madinah dikeuneuk kueh, dikeuneuk peuteubiet. Kiban neupiké? Nan deungoe seujarah nyan, nan deungoe, nan deungoe. Na tom neudeungoe seujarah nyan? Kubu Rasulullah lam Meuseujid Nabawi neuk peuteubiet watée nyan, watée ban-ban keurajeuen Salafi Wahabi di Arab Saudi. Pakon dipeuteubiet? Gara-gara na hadis Rasulullah saboh, kheun Nabi, "La taj'alul masjida kubura." Kata Nabi kheun, "Jangan engkau jadikan masjid itu sebagai kuburan." Nyan Nabi geupeugah keudroe geuh, "Hanjeuet na kubu lam meuseujid." Eh, ban icok makna. I Nabi geupeugah bék peugét meuseujid lagée kuburan, bék peuseungoe meuseujid, peuudeb, peumakmu deungon ibadat. Nyan makna, bék peuseungoe lagée kuburan. Bék lagée lampôh jeurak na soe jak. Nyan maksud Nabi, di awaknyan dipeugah, kubu Rasulullah harus dikeluarkan. Rasulullah sendiri mengatakan, "Jangan ada kubur dalam masjid." Oh, bangai. Abéh gai bangai. Peue bangai? Meunyoe memang bék na kubu lam meuseujid, nyan Nabi bék peuteubiet. Ya Allah, Allah. Ha? Isinan ka geupeutunyok kubu Rasulullah dan geuteupeue nyan intang kubu Rasulullah nyan jeuet keu meuseujid. Awai Allah teupeue, kon awai geutanyoe teupeue. Nyan tanda benci keu Nabi. Tanda benci keu sahabat-sahabat Nabi, tak? Buet sahabat nyang hana pernah geupeubuet lé Nabi, nyan hanjeuet ngui, nyang kon. Buet sahabat nyang jeuet pakek, nyang jeuet pakek lé geutanyoe nyang na geupeubuet lé Nabi, nyan jeuet. Haba sahabat hana deungoe. Kita kembali kepada Al-Quran dan hadis. "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih." Nyan ayat, ayat imé, ayat imé, ayat imé. Cukôp bangai cara meumakna Quran, cukôp bangai. Hah? Ipike lé awaknyan carông that geutanyoe, nyoe, "Farudduhu ilallahi wa rasulih," kalon langsong lam Quran lam hadis. Hah? Buet ureueng laén aja pakai, buet ulama hana pakai. Buet tabi'in hana pakai. Nyan ulama-ulama mujtahid, Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, hana pakai. Farudduhu ilallahi wa rasulih. Keudeh bak ayat dan hadis langsung. Peue ka hayeue that geutanyoe kalon ayat makna Quran. Ka beureh that geutanyoe duek nyoe makna Quran 30 juz nyoe. Meusaboh huruf tan tatuho-tuho mumang teuh ka farudduhu ilallahi wa rasulih geutanyoe. Gisa kepada Imam Syafi'i, termasuk farudduhu ilallahi wa rasulih. Gisa kepada Imam Hanafi, termasuk farudduhu ilallahi wa rasulih. Gisa kepada Imam Malik, farudduhu ilallahi wa rasulih. Ureuëng nyan leubeh menguasai, kon geutanyoe. Geutanyoe ék ukée, ék ukée geutanyoe. Maka bék beurangkaho, bék beurangkaho. Ingat, beuteugah-teugah, meuagama deungon sempurna. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Beubeutôi-beutôi kaffah. Makna kaffah, bék hanya nyang sesuai-sesuai ngon tangkurak droe teumantong geutanyoe tapeubuet. Hah? Walau hana sesuai ngon tangkurak droe teuh, ateueh nama itu adalah ajaran agama Allah Subhanahu wa Taala, laksanakan.